APHLC Dhansari aro asok bui kangrai bang pharo phora bang inkoraisia tum BJP along kachipa okdu. Robel song long hangaphan akron armude dalam pen Bukaghat Police Station at hengno kachisong. Maratin rong phar BJP along kaching beduna jok APHLC Dhansari CC pen puthot pherang kya mai ke. Kardong Pinikarbi Prime Time Birta long pen kado kabya phantame kardong na pajirik. Tang te Pinikarbi Prime Time Birta ton pen arjwik tha. Herepo ni phain kora pho arni BJP is Karbi ang no asahem mate Bhajpa e bhavana long mas joining a miting posi Indian APHLC song pen bang pharo phora bang inkoraisia tum BJP song along kaching bedu. BJP Rataria Song Penta non ang kileji MP kilikalong kachetoidun Amor Singh Tiswa Phan ke ongdong vote pen ke pahay jia phan along my meeting la pen kachipa okamai sitame pedopon bomlo. Lason tak si pinilet hota BJP is Karbi ang long asai hemate Bhajpa bhawana long mas joining mate armu kachipa okamai dengpon. Bang Suamaya long ke damtang Karbi ang long Autonomous Council akilika long APHLC Dhansari Ropen BJP song along chipa obdun lo. Committee set ala Provin rong hang ala pen ke gola pikram sapi district congress along ala ke dun mai philo alang tum chi OC bini bangke dak BJP long na jope obdun la son da taxi along ka pre consensus ta dugola nangai join nunji pena bangke dak ke huli nil tum pena bangke meeting dikhe ni thomong long de kaita joining program lo da kalite consensus la sonsi ni tum bangke deng kon bang kon la sar pini bang Haruk pura bang koraisi, laki APHLC dia bang, lapen ke Kongres tumdola. APHLC pen kace onang tok alam the lohedi kaning dia ni lalo APHLC ke nilitum ke claim ke APHLC amang the ke ko pen si kathar sar long ke nilitum kam cherap dun bom lo alangli phan pa hai ji phan non APHLC among tek dat pen ke nili phan bangke Dhansari constituency long APHLC in charge nang pilo ke cheng se bangke la pen pithu nili phan constituency secretary sin ai point lo la pen nili tum kam glamik bom lo ili tum party ta me bahai je phan ta me la song bong pusita me ke damtang MSC election sita me nili phan si constituency executive satum do an ben bangke nili phan si candidate nai wai lo isi democratic country pinak elitum India dat ke kalimati la si rat aningkang samsi ilitum bangke rat kupi magang wai hala si ilitum ke chijuk du nai mati ho kalima la song mong sitame candidate abang nilitum memorandum pidam lo candidate aphandame candidate nili phanam pa pi phan sitame nili phan bangke BJP ko senangi pudun hala tiket gyang daman du pan to joglo bolam la hai sitame nilitum claim board ilo hala 2019 ta me MSC election sitame hai la pen aphitu bangke la claim lo la pen thuge aphi bangke constituency executive satum pen kam claim ke dam bang ma sabu che ton te che yad lo ninga ching samse do kok lo lai ticket ke long le pen pota la pen presidency ke japon aninge dok de joine niliamen bangsung selo nang litum ka do ko beta chini po lasi constituency executive pen bang aphan bang ke central committee tum ta nang chingwai lo nili tum memorandum bipilo je reshuffle kori nangi Dhansari constituency ke presidency ta batai ke thom plilo nili tum my meeting ke do LA tum anda nang chetong dun lo president ke nili phansi nang pinai bu constituency executive sa tum anda nang chedon dun lo nili phansi 100% pen lata me nang bipedel lo la pen ako eso nalama bang ke nili BJP cepa ogdon bangke BJP claim ke dam ining ke dogdon bima pulo tang te development tame non ilitum la Dr. Tuliram sar tim Karbi ang long ke Japon alang litum tame ka ching thur amu sai thek don long lo la pen nili tum bangke Dhansari bang duke constituency inkoira frok ang bom pen tame nili tum ke kapap hidun hope a constituency lo Dhansari constituency ke
council ilitum district council ke long ke 1952 lo ini ange ningkan troksikep soselu akan ilitum dhonsuriarat si chini development doloma veloma ke kachisong lok nilitum chesong non peglo ASDC talo non APHLC da chesong dun di atame non anda nilitum abangke thangda phope melangda phope sonno dhonsuriarat ke kisung lo lasi Tuliram sar kejapon tim Karbi anglong atum hanninga je theke lalo nilitum ke pa phi hopa constituency phandame alang litum non development aside ame nangklem pen nilitum dhonsuriarat phandame kiduki sung ke boy pen dame ning murpon po matang te kathang nangjapon po ku ning ke thesi nilitum bangke BJP kidun bang ko lo pini na nilitum bang haru phora ingoy raisi APHLC Kacethananda ebang ingsam hela Bhamkura jo por phai troksia por malong Gulaghat district aparlo kakosang pu arong along Duarbagori constituency angkang Karlitang Rovelson ronghanga phan gari arlo apran karmut keklang pen Duarbagori constituency arat amehang chilang pro AS09K 5343 agari arlo si ketitang abang arpom theklong pen Rai komasai kiatma phan laswalam aphi pachingil Karbi anglong Duarbagori constituency arat edon inut chepeng si Pinibukaghat police station along andam si Bhamkuru ajo Rovelson ronghanga phan apran karmut abang phabang phiatma phan bang thekpa prapsi kok that pinang jipusi katisong amede pathurda Ristoi jang sarpi sarpu ronga soratu we want justice pu ke hangang tong pacharning si Bukaghat police station right komasai khia phan pinpuralo pazurda Lastopenan par DGP aphanta pinpuralo panong si Bukaghat police station right komasai khia rideng pinpuralo pazurda Rogelson ronghanga phan apran karmuda hot arta ningka khomtiapra isi bethan alang listobara rideng penapor pe arong kachiboyalam Solangdo mekararat amikri chipabu lapen ronghanga cho lapen osomar kereng japhan karlitang ronghanga hemasora phan Vorenga Parsai Karbi Anglong Autonomous Council pen Pinang Jiputa Kehang Padu Busini kemahin curi cipu dulu. La pena pas tami si bangla hello. La hala achors tami tu suppose tami biheglang aporsi alang itum akai kireng dia pan. Karbi Anglong Autonomous Council kijar atum pen alang tumal matha pon pen. Goreng वर्ष तमे पिपो नहीं बुझिनी तुम हिन पेन के पुठिप लो ला हेलो नि तुम आके मांग के ला पेन नो ना देख बोकाघाट पुलिस स्टेशन अफान समेली तुम मेमोरेंडम पीजी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन अफान ला पेन हाल देख बोका गुलाघाट एसपी अफान समेली तुम प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन लोंग नंगजी बोपटा मेमोरेंडम पीजी ला पेन असम डीजीपी अफान समेली तुम मेमोरेंडम पलेजी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन अफान ला पेन ahok pera kang sai long le tike ni litum ke chesong abang ington te la pen laso ahok pera kachesong kang ton te bom jang si ahok pera kang sai pipe li pulang te pena pen phere me kachesong do kok pen aphi kapre ang deng le rok li pude state la pen Karbi Anglong Autonomous Council ke chari a government atum ar dai che ni la helo ni chalo laso jitu step deng thek thedat la bangai therak me melam lo lasi Assam police tum thek the bulong de chari le noi po banglo jongsi ape lan ap e lan kidan de bulong te Assam police pu chipu be noi po bang sinili pudam lo si ang roblong bom lo jitu pang thek thek de tum ki pathi ve tum murder tum alang tum no abang ke no anda jok bong sidu la bang go pipot bulong te Assam police tum felar polo lagi laso felar bang ni tum ning duk piklo pini ge alang li ilito korte rower sonong hanglo pina bang kumat poni laselang tumbang ane thebi nason lo people of long de Assam police atuma feller ki claim clay alang tum activities ka ve pot alang tum ki claim clay ki dam de polo si noni phochat kelang api ja pholang laso pho phede ji ban si pini re tum dak pinanga na korte tum songja
political party songja pen chenglok organization songja po pen chenglok songja pi pen chenglok pini dak na chitong dun si anso sineng chitong na lang bolo pini sona kisung bangke si ne Karbi Anglong jido authority do tuman autonomous council ong cari bom tum stam fan stame alang tum ban stame ne lipulo je lasu labang solong bang kelang tum important ang pinun vek nei lapen ako kang sai pi vek nei busi Karbi Anglong autonomous council bitung tum manta chief executive member tuliam long hang basta mene alang li phan dame lasu bang so channel hoi ben bangsi pachini lo nani tum pan kopia thesi ili tum la da council ki cari tum sami kadojoi kopia thesi nan anda samri to enda samri kopia posi nanda asam police tum anda kinje the kipudu the kopia thelo kopia posi arleng pan ili pan ilang rob prang pena prang melu non kiwang jian da kelang robli a chance do pilang sitabe non council ki cari tum kithe giding tum kopia posi kang samri ma lasinili lam klar dak pen la soala man nili kechini kang tum alangade tangde nona poram bangile tum Karbi khai tum anse ning isiget pen kachong ne pornang le lo sitami non pu bang ni tum dak thingma ma ke armu tate kong he la sob thana lasi anutim pas me chuningri lo je lake ilitum aron na thaivet ilitum dak asong butai ve ilitum avi isivera Karbi isivera avi isivera ok ilitum anutin sidame ning chirot kut pen anutin banta dak chisong ipasi wangol pusi anutin mas me chuningri pon lo hang alang lipan bang tek tum se pathi lo sitami alang lipan non pus tame ke pathi ve kap tum han ne ponlong le lang ne ponlong le ajok nale tum la dolomra KSA branch atum pen kopilo non puthat a step ding jongsi ne apne det pete kopilo step ding nepne det pulote council sami chisong nam nang kok pola pen bokha thana sitami tum thur pak pen air set prung set pen si chisong nang kok po athe nono porjong si methang amunit kisunga hojong si tumang bong ka chisong rapet ba arja rapet arjap dun thip the arjap rap thip the la pen council um tan archak munde la pen ke dak akethe ke ding do em pen danglok la pen BDC pen danglok la pen angton akethe ke ding tam jongsi aphinar chak bunde pate nitum che song po nitum un anmen bor ipo jitu korte karlitang rovel ronghang alang phan ahok pera kangsai ke long i phan Herepo ni phain kora pho arni APSLC dhansri aro akongchun bang abarim maratin rong pharpen ari sanghwatum BJP long kaching biduna jok puthot APSLC dhansri CCA meipu Mohan Singh tok bilapen kongchun bangatum pen pherang kiamai kang nithu Nonapor Ratchari atuma mithang aratchari kachepahai ja phandori sangsepen klemrin tilo Lasonapora hod pinithere ni phain kora pho arni maratin rong pharpen pen bang pharo phora bang inkorai siatum dipu BJP sema long kaching bedun puke ahokali Anparata alang ni phan ke dam tanga pora hotsi Rakia hormu kirim pen rai kamasai kiatum ingnang pon cheka hotsi APHLC dhansri CC kongchen bang arpu pen pasun pon etlo lapen nonapor BJP along kiduna hot kongchen bang arpu pen kidun puke lake kachubai hectic alam lopusi APHLC dhansri constituency committee claim bang phuatum pen ningjepo CM sarphan tangka chusula tum khegi meni ada tangka CM sarwan tangka chuhang ya BDC alang ligi masun tab lopusi BJP long magi alang lagi kam ta claim tek the party kam ta claim klik hak cheng pen non porni ta pen pu kote tum than lo BJP ta kali jat party ta kali la pu kam ta claim klik ta pu congress ta kali jat ta kali ini pu itu thap mani lasi CM sar phan chothogai long ni mene pu si alang li BJP long ke mar tu tangka long ta ni mene ya lasi neli chuningri Karbi Anglong rat di Mahasau East West Karbi Anglong rat fande lichoniri itu lasi manghu nang ne lasi ditu Martin rong far ke mars labang ke litung thang ke lo sabe thang khoti ave lagi litung ke dot thipji morte dom tok APSLC long sini tu doji tangke nitung ke autonomous state one vegji lapen rat akisung ni tum pajok vegi semetang dari ni tum ke non mata lapen kilo suta me angbong long anang li kupene akes ke kupena jok alang li phandang ke drugs ke chupena jok alang li phandang ke suspension dikok lo ningkan siapra ama selang li bangke ningkan siaprang pen non antap IPSLC long party long bangke kam da nangklem umde lapen aktif ta ve munit apo selang li kidun penke nilitum
धोंसुरी APSLC अरुपेन के थांग कान होक तावे larda kalam lo non ta sisi tu man do elang yo apen inut bahina ci tong dia tum dalang alang le tum man ke rong akam do lapen ahi ke dam akam do fokus na ci tong dum de lo lapen rada tum ta inut ta dunde martin rong phara lam man ke athe martin rong phar pan ke chini pame lage inut ide ga mune drugs ke cho mune masila long bang ke ro dum bang ta we APSLC tu me inut ta dunde bang pharo ko tang ho bang suri si tang ho lage bang kanin jit ta balam lo la si nil tum धोंसुरी APSLC CC कमिटी तुम नील तुम कद्दू को बेचिंग वाय सार्ट सिनोन प्रेस मीट के दोलो नील तुम इनुता लांगली लोंग दुंदे लापेन पार्टी तुम ता वोकास तुम ता दुंदे लाके कनी ये था वाला लासे रात खान पकला लो दी बीजेपी के मार्च दोन इहुदिस्त्री के धोंसुरी कॉन्स्टिट्यूएंसी कमिटी है केंपेन General Secretary, as a General Secretary, was the Langi Halada Chakudondo. Samila gave Pini Media thing to see Nalitum Han Pachinilo. Martin Romper, Bambake, Ihudistic Kalangotima. Same Angbong is the incidents than a Jane Alanike, Dhonsri Constituency Committee along a General Secretary Humaseri. Again, Nalitum Han Pachinilo. Let's say Martin Romper, Pini BJP long ke Marston Penke, Nitum. धनसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी APSLC अतुमपेन के थानाता अकना होता दे अकल धनसरी कॉन्स्टिट्यूएंसी पुदे दे एंटायर कार्बिआंगलोंग अदांग ता अलांगी पेना जोइने के APSLC थाना उस्तमे अकालुक्सोन दे पिपल ना प्लोटांते अलांगी एक्टिविटीज अबे लासोंग बोंग अलांगी लासो इंसिडेंट्स पेन ना जॉब प्लॉट पेना फिस्तमे उठोत काम की क्लेम के दामजे फंसमे alang di hian dan stame thanara akabor ida bedelo lapen u committee long stame ke bang ye phasme bor i edelo alang di hian pen committee to ma phastame contact abedelo lapen ahuda dak pe nilu to hian pen contact stame alang di bang ke switch off konade not reachable lason si mobile alang di thanon lason si long lo lasi pini labang so Martin Romper BJP तुम चीज़ पोगे नहीं तुमके अस्ता पुतम इन्हें मसे नहीं तुमके दिया था यावे अथे अलांग इनो हाइड्रुक तो मने तना Herepu ni phain gora pho arni anarlo por phaisia por malom men to mon charting herai arwe ke thia jok nilip MAC constituency ke parlo panjan ahawar to mon arwe ke thepena jok pinnang an ahem na hokdon opasi kat news ase malong niletuma phrangki hanjang na sopen Bisnu lekthepen birtanang pali Jasamet pet samhanse Rongpur be angjok inti lapen pinnang an arong along don pharo sose hemret na hokdon Anparata hemalong ke pasang motor lahai hui sedame thengpi ke ba pen henudur Kopai ke me monidabang apranan ke jogdon renti lopasi birtalong Kisung ki phwara ratum tim Karbi anglong aphan ke rap ke long ja phansi towar cholang ding lopasi kachuningri pedapo Tangte normalam so por aphan birta mo ingtonic sina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihenamo pit puthot biruta long wang thuiklong Herepo ni phain kora pho arni All India Karbi Student Union mate AIKSU asong atrompen methang ase malong pherang kya mai ke pha Mai poster son tisola pen kongtin bang mensing teron atrompen kaning jepon ke Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare Department pen Karbi akhaya phan sai pipon PCMS Pharmacy Optical aphan pirong ke chokche pusi ning jepo Karbi Anglong Autonomous Council alo 30 department do La anang bong pen Health and Family Welfare Department ta isilo Nilitum do de sang se pen labang so department along ke claim kedam aputha retarlip lo lapen pinang an supply order documents tame pang room lo
nilitum kachini lapen documents along ki theklong an nanglitum atheng no pen Karbi rat aphan pachini ji lake lapuloje Health and Family Welfare Department along supply order an ke dipu hiti alom keche aso beha bepar ke claim tumsi kelong ke ong lahayatum ke plang long aret ador keso agari motors hem churning chikim long aret lapen beha bepar pangdang long aret ke department along crores atangka an latum kache rakyat ajoin helo beha bepar ke claim pen lok le lahayatum kachingthur kali athe nilitum along approve si dutan lo kedam tang ningkan suri hinira inkoira ke thom 2023 aningkan Joint Director of Health and Service Health and Family Welfare Department pen administrative approval along nilitum kithek ponlong ke crores supply akam an ke lahai ke che aso aphansi pilablo contractor amen lake number 1 ke MS MK Pharmaceutical administrative approval arni labang ke 13/2/2023 labang so arni abang ke 1,50,00,000 an latumhan administrative approval pipon lo lapen adun thu bang ke 25/7/2023 arni labang ke 11 lakhs an latumhan pipon thulo lasi nilitum kwana hong ni tum kilong na mela loje pangkat jen pudu diphua hi thilong alang biha paper claim bang phulo laso he masor men ni tum chi dam ke lasi health and service long ba health and family welfare department long surgical item ke supply ji phan latum a odoma pu aprang sinitum karju pangkang tung ke athe alang le tung medical line inuta claim busi tung chini dam ba experience a hian ave busi tum chini dam alang le tung peri ke jor na si asai si claim bo lasi isi surgical item ba ke supply ji bang phule putang na hala ku piason ma ta hala tum da chini nang ji busi ni tum ma tha da thega se alang le tum han department में registration पिदा तो हाई लो मैंने सिता में registration पी पे अपरा अलांग ले तुम experience certificate दो माउ बांगला MK वो a pharmaceutical तो लापें जोंग सी दो कॉल पुतांग ते क्वेश्चन को पीपन सी experience certificate ला तुम हन की पीपो आठे के थेक प्रोंग लो जे अलांग ले तुम के pharmacy line बुनो बाला सो हिंग के मजोक ता चार्ली बांग अभी पसंद तुम के थे हम लो लासी ला बांग के चौक चिपिक लो लासी joint director अमत तलक आता है चेयर नंग जी लापें के itum ka chinghon nai ninga chi thenai IEM sorjorong phar ke hai sta mela bang ka dai che nang ji posine tum song hen tan ke to chini pon lapen sudak pen pin rem pon lapen isi bang la lo je itum MEC election a hut langdam lo nang alang le tum hemisi lapen ge la hai vu iga khai dum akira pen sik hai chot ma lakini tum pudam dak ji alang li tum akirap pen chot le alang li lapang so non EM ki khilong bom kali haladak arat borjan arat tum ko ane chipaduk chipala Karbi tum do de sang se jo parni jo adap chulong le ne thang chi pudak the pen la tum ke claim ka chipaduk don pa hai nang ji pu ka chipaduk ko tum do pe khada hala tum han ge alang li lang pon no dak lo ma lai si lo la pen ge lang li EM man da pen ke 26 constituency long a hem pulo lang li ke lang pon nang ji vek bang lo ke lang pachimelai nang ji bang lo tang de lai not bahenia phan piwong le putang te non aka prek akar bia tum ko song si reng nun po ningkan pho ahut ningkan pho non alang li ningkan hini bak par tang non ningkan thomang bong ta lahai bu iga khai dum han si lahai crore tangka anikan rang da pile tholi putang te itum akar bi tum ko song si reng nun po labane tum arjuna ko athe people lo ningkan si along si 7 crores se tangka ba khai phan pide le putang te laso tangka matha da ma Karbi to ma yong si ningkan si long pen bang pharu si ro pocket si department long jong si kereng awar sai long dun li putang te ningkan pholo te bang ko na Karbi jing thudon ji aje polo da Herea ciclonifying or apply arni Bokolia Sports Association atuma hin pench patar piponsi Langpher Karbi jutang aklamalong first Langpher MAC volleyball tournament championship ni thoma farman volleyball ke pathu ki bipo
Bangso first langpher MAC volleyball ke pathu pon ke chengsi kangpu pon along volleyball ke pathu pon a team lake Bokolia Police Station Commando Volleyball Club lapen Rongching Room Volleyball Club atung angbong pensi pathu pon Bangso along Commando Volleyball team atum ke pathu ke thek serajo alang litum si chepahai pon lapen Bangso ke pathu ke bi pon along referee mate Bangso ke pathu pon along ke langchari pon Robiram Togbi lapen momin ro alang itu makin pensi ke pathu langchari pon ke ching sia nong e tangka suri krep hong lapen trophy lapen adun thua nong e tangka suri kep lapen trophy anong e si panong pon iye madhuram lekhe alang li hin pensi cherap chetu dun alang li arpu ki khi pen langpher angkang along pinang an owe kimya tumaphan ke pathu mate sport ahin paprang pon lapen prabjin pen langpher MAC football championship sidame ke pathu bi pon popasi than pachini po Bangso aje mekalong ka chetong du lake langpher Karbi jutang song amei phu ke hai timung BLCC chairman Bipul Bora ward commissioner Raju Terang Bokolia Sport Association Kongchen Bang Bubon Tokbi Mani Krongpi social worker Sonju Tokbi lapen pinang an ke the ke dinga tum chetong dong si mesen pen pachun po Monan ke juga tek blote 8 bag dolo non tene na ke tangge fina ke thon tangge anda non ta lang bom lang ke kom nai tame 25 ta baga doi pusen le matha ben 20 bang kam 500 ke chebu 15 pen 10 ini estimate ke 101 rupees la ben champion fan 15000 la ben rada sabang 10000 with trophy dum labangso football ke ching populo amar lada code of conduct dokok masila so code of conduct dolo pulo tela dakle tum la Karbi Anglong Sport Association na president samit Liram sir Liram sidu selang photo bi te mo problem dokogi bomasi nili tum labangso khela bang no non code of conduct mate la election judde phile se tum pangching te polo bang so MSC kap bang dogo bila news channel doan phantame hin pen cardom lo mate Bokolia Sport Association hin pen lo tum cardom pa jirik lo nili tum nang nithoma farman volleyball langfair MSC Cup nil tum chenglo pini chenglo points goes to RSA 18-13 association principality lo alangli langfair MSC mate madhuram lekhe EM sir alangli si lata kado we nil tum pin khar lo lata alangli si finance dun lo do we la si la social nil tum party lo la si lata volleyball lo pathu pen litum also martum non apor sonsi ke do nei ma ke points goes to RSA 19-13 nilitum ka organize lo la sinal tum kato wita la news channel hoi panel tum chuning rilo wang noi nang lang dun pen ke pathu ta nang lang dun la panel tum kato wita nang pathu dun noi la sinal tum chuning rilo smith lang perang kan chama te kapre kapre ka baran tolo la ke only for lang fair chot lang fair ang kan chot kapre kan kali sida duita sport association do Rajapathar Sport Association pen Bokolia Sport Association asang bongsi pathu po ama sogen Tang tipini Karbi prime time birta bang ke kang tonik long kado kaweta me 2 me thak me kurwang thu